Doğru mu bu Gümüştekin? İtiraf edecek misin? Senin yalanlarına boyun eğmeyeceğim Ertuğrul. Eğmeyeceğim. Sadece sen değil. Senin yalanlarına ortak olan bütün bu beyler belalarını bulacaklar. Emir Saadettin sana kanan bütün bu ahmaklardan da bunun hesabını soracak. Gümüştekin Bey, haddini bil. Hiçbirinizden zerrece korkum yoktur. Bunun hesabını vereceksiniz. Vereceksiniz. Konur Alpoğlu Gümüştekin, tanıkların beyanlarından yola çıkılarak suçun sabit görülmüştür. Aytolun Hatun ve Goncagül Hatun'la bir olup bu cinayetleri işlediğin ispat olunmuştur. Belanızı bulacaksınız. Tuğtekin Bey, senin infaz için bir diyeceğin var mıdır? Kısas hakkındır. İnfazın Ertuğrul Bey tarafından yapılmasını isterim. İki obanın da şerefini o kurtarmıştır. Ölürken gözlerini görmek isterim. Alpler, suçluyu infaz için otağın önüne götürün. Ahali, iftiraya uğradım. Ertuğrul'un yalanlarına inanmayın. Bu yalanlara inanmayın. İnanmayın. Öldürün onu. Adalet istiyoruz. Kellesini yapın, kellesini. Adalet istiyoruz. Kardeşlerim, yapmayın. Ertuğrul'un iftiralarına alet olmayın. Ben masumum. Aytol'un hatun da, kızım da masumdurlar. Masumların kanına girdiler. Kardeşimi öldürdüler. Emir Saadettin bunların hepsinin hesabını sizlerden soracak. Ben uç beyinizim. Yapmayın.